¡Qué linda hembra que viene ahí! Más rico que respirar aire puro. ¿Cómo estás, mamacita? Mi ricoperta Margarita, qué linda te ves. Aquí está tu rey de la selva, tu rey león, tu lion. Pues que león ni que laguen, porque a duras penas llegas a gato y a gato cerrojo.